Rahayu semuanya, selamat malam. Rahayu mahasiswa. Rahayu. Rahayu. Nah, teman-teman, malam ini kita mau melanjutkan cerita tentang perjalanan mahasiswa mencari kebenaran Tuhan ya. Nah, mahasiswa sendiri kan selama ini berjalan itu sudah kurang lebih sekitar 10 tahun, Mas ya. Yeah. Nah, dari perjalanan mulai dari 2010 sampai saat ini sampai 2020 dan sekarang sudah mulai masuk ke 2021. Nah, dari semua cerita perjalanan yang jenengan jabarkan kemarin dan saat ini tiba saatnya pertanyaan yang paling penting adalah dari semuanya itu apakah mahasiswa sudah menemukan yang disebut dengan Tuhan itu, Mas? Ini ternyata semua yang saya lakukan itu memang intinya saya ingin ketemu Tuhan yang sebenarnya kan gitu ya Mas ya. Setelah awal dari itu selesainya dari sampai akhirnya tahun ini 20 ini yang dikatakan akhir tahun lah kata-kata saya itu setelah melalui dalam kematian itu Mas, saya kan dikasih tahu sama yang orang mati kalau lakunya ini dapatnya itu ya. Sampai akhirnya ke titik terangnya saya tanya yang lajeng sing dipun asma ingkang kuwasa ingkang pundi. Lek tamat no lampu kae kaya no lampu kaya cahaya terus tapi waktu saya diajak itu tangan yang kiri ini saya dipegang, megangnya begini loh, yang kayak tangannya tuh besar panjang lah. Coba terus delokno le sinar kae lah, terus tak tamati gitu. Itu waktu di alam kematian ya? Ya masih di alam kematian ya. Nah setelah tak tamati, yang saya lihat itu ada sosok dua orang hitam, kelihatannya dari awal anune ireng, bawa peteng gitu tuh. Lah kula namung yang lah niku kok kadose niki kok terus ketok Mas, ketok ngoten lho, ketok. Lah niki lah bapak kali mak kula. Ngger, ngene ya ngger. Iki wong tuamu ki ya sejatine sing nyipta awakmu. Lah yen kowe mau takon sing nyipta jagat raya sak isine kuwi besok yen kowe wis patimu raga ya ngger. Lajeng wis kowe percaya ana sing kuwasa. Ning kowe durung tekan ning kono mergo kowe isih uripe raga. Nah kan nah lajeng kula dawuh ya iki wong tuamu ya sembah bektimu karo wong tua karo simbahmu lan sak menca tekane yang kuwi wis padha karo kowe sembah bektimu marang sing kuwasa. Mekaten yang iya ngger. Ya wis saiki ayo kowe wis tak kei ngerti sejatine ya ngger. Mula iki kandhakno utawa elingno karo dulur-dulurmu utawa sapa wae sing cedhak karo kowe. Yen sejatine sing kuwasa kuwi isone ngerti nen alam pati besok kuwi nen wis sirna ning neraka. Lah sing wigati ya ngger, wong tuwa kuwi sejatine ya Tuhan katonmu kuwi ya kuwi. Ora kena dilantaranke utawa digawe wong tuwa ki mau ki ora ana kaya-kaya mung kaya-kaya nglairke ngono kae ora iso nggih. Wong tuwa ki diwangi toh nyawa nggone lair. Patine uripe anak kuwi tanggung jawabe wong tuwa. Mula aja sembrono ya aja wani tenan ya nggih ya kowe ya nggih. Nah, oh nggih ya kula samenika kedah kados pundi ya wis. Kowe kudune bali nggih. Ora bali meneh nang jagate menungsa. Aku mergo nyeleng ragamu. Ayo saiki bali meneh nggih. Nah, di situ setelah itu toh. Saya kayak turun Mas. Kayak rumah perasaan saya itu kayak diajak turun. Kayak kembali lagi seperti kita hidup ini, kayak manusia kita katakan ya seperti manusia itu. Nah, di situ yang juga pesan lagi pokoknya saya suruh inget-inget jenenge wong tuamu ngiling-ngiling ngantek pati ya nggih. Loro-lorone. Lah lantaran iku mau saka simbahmu sing kowe ngerti ya omongno, sing kowe ora ngerti engko lak wong tuamu nduduhke nang alam kono. Kok mekaten nggih yang kula ngoten. Setelah itu Mas terus pesan ada banyak dengan itu. Jadi kita disuruh mengingat-ingat orang tua kita sendiri sampai kita mati ya Mas ya. Iya, Karena itu adalah bekalnya nanti ya. Iya. Yang benar.
Jadi istilahnya di alam dunia ini kita sembah bekti terhadap orang tua itu sudah sama seperti kita sembah bekti kepada Yang Maha Kuasa. Ya. Karena orang tua adalah yang kuasa yang akan menyalurkan kita ke Yang Maha Kuasa. Ya. Gitu Mas ya. Ya, jadi ya itulah orang tua kita itu. Orang tua, jadi sejatinya Tuhan yang katon adalah orang tua kita sendiri Mas ya. Ya. Jadi buat teman-teman, mudah-mudahan dengan video ini melihat lagi dan ingat kembali kepada orang tua, kembali ke orang tua, sembah bektilah kepada orang tua masing-masing, dan jangan sampai melukai hati orang tua kita sendiri Mas ya. Ya, karena ya itu Mas, ya mestinya kan orang tua itu juga guru sejati yang sebenarnya tuh Mas. Juga bukan katanya lah, guru sejati yang sayang, yang pandai orang tua. Ya, betul. Dan seterusnya lah, kita kan juga akan menjadi orang tua. Ya. Seandainya kita sama orang tua begini, kalau kita dikembalikan lagi ke anak kita yang gini, kita rasanya gimana? Ya. Itu juga ada kayak karma kan itu teman. Itulah ya cuma pesan saya pada saudaranya, ternyata orang tua itu harus kita sembah bekti. Jangan menyembah kepada yang kamu tidak tahu, jangan menyembah kepada siapapun. Yang jelas mari kita punya orang tua masing-masing, sembah bekti kepada orang tuamu itulah. Ternyata jalan dari awal mau masuk ke surga beneran atau yang nyata atau yang tidak nyata, ternyata yang nyata itu orang tua yang mengadakan, dan akhirnya kita kembali lagi ke orang tua. Bukan ke mbah-mbah yang gimana yang kita nggak tahu deh. Ya, ya itu. Nah, setelah itu dari semua perjalanan ini ada nggak Mas pesan-pesan dari yang leluhur, dari yang di atas pada saat di alam kematian, pada saat dengan masuk ke alam, ya bisa dibilang diperlihat dengan alam surga, alam pepeteng, alam segala macam lah. Ada tidak pesan-pesan yang emang harus disampaikan kepada kita semua kalayak umum istilahnya, untuk istilahnya kita kembali mengingat semuanya? Ya banyak Mas, ya kita ambil yang kita masuk, yang kita apa itu yang penting aja ya. Memang setelah selesainya saya bertemu itu, ternyata itu ya Tuhan saya itu yang kelihatan di orang tua itu memang benar ya. Karena saya melakukan itu Mas, saya apa itu bancaan coro Jawa kan itu apa itu ya doa lah. Nah setelah itu terus Mas dituntun, belum berhenti ya dituntun, saya suruh kayak meditasi. Terus saya mendapatkan omongan atau pesan yang itu kan, ya saya kembalikan lagi, jagatmu ame runtuh. Jadi jagat itu besar, bisa dikatakan itu dunia atau keluarga atau kita sendiri kan gitu. Jadi tinggal kita aja gimana mau menyembuhkan itu kan. Jadi kita bukan memberikan kayak meramal, saya tidak, tapi memang itu awal yang saya lakukan itu saya mendapatkan itu. Jadi saya tidak menambah atau saya menakutin apalagi enggak. Jagatmu meruntung ya. Lah, wonten napa yang ngene ya Nger. Iki saiki jagatmu cilik ya, jagatmu sing tanggane gedhe cilik iki mau. Kuwi wis disusupi Nger. Lho, susupi kados pundi? Disusupi hawa. Hawa kuwi nek digambarke nang wayang iki, tak gambarke wayang ki paham wayang ora Nger. Waktu niku nggih jawabe saya tidak begitu tahu kan ya cerita lah. Terus nggih kados pripun yang iki kok sing lair iki kok kaya laire Dasamuka, buta cakil, Sengkuni karo Durna. Yen wonten yang niku maksudipun pripun niku lire niku? Kok kula kok mboten patek paham. Ya sithik kae tak ngerti nggih. Dasamuka kuwi yen digambarke rai sing kebak dosa. Maksude yang rai kebak dosa niku wis pokoke wis ora ndek isin, ora ndek apa ya kuwi rai kebak dosa. Lah cakil nggih nggambarake isine mung ngapus lan mukili. Nggih. Mukili nggih niku. Ya mukili iki ya meh ngapusi piye carane wis ngono. Nganggo cara cakil ki mau mula wis cakil kae ngono kae to nggih. Nggih nek gambar cakil kula ngerti nenten wayang ya ngoten lanjut. Sengkuni nggih. Sengkuni iki isine mung ngujuk-ngujuki, senengane ngujuk-ngujuki. Bujuk-bujuki nek lah. Durna kuwi senengane kaya pendhita kaya apa ning isine sing dudur kuwi jane ora ana nyatane. Jadi pendhita sing seneng udur mboten enten nyatane yang ya wis kowe engko bisa ngerti kuwi engko. Karo mlaku lak kowe engko ngerti nggih sing iki lho nggih sing wigati.
padha elingno dulur-dulurmu Pandhawa kuwi gambarane wayang Pandhawa ya dulur-dulurmu sing mapan nang tanah Jawa iki. Do kon ngati-ngati. Do nyuwun marang Gusti do percaya nang awake dhewe dhisik kuwi. Lah, yen ngantek ora do nggugu, ya ngono ya nggih. Lah mengke nyuwun pangapunten jang kula matur ngenten iki mengken kula dikinten kula niku pripun wis kowe mung nekake weseling wong kabeh dulurmu ki nggone nyuwun ya kepengin entuk paweling entuk welingan kepengin ketemu karo yange lelure iki ya kepengin ngerti. Nah mula to Nger ya omongno mbuh dipercaya ora dipercaya ngen didelok engko piye. Dados jagat ajeng runtun niku merga niku to yang. Lah wingi engko nek mlebu nyawiji ngantek sempurna laire kuwi nang ngene jagatmu kene Nger. Ya Pandhawa ya tanah Jawa. Wis nggih. Wong apik dadi elek kuwi mau kok malah. Dielek-elek mergo apik iki bener jane kene malah dadi elek. Dielek karo wong sing kuwi mau papat kuwi mau sing diarani Dasamuka, Cakil, Sengkuni karo Durna. Kuwi nggambarke sifat lho nggih. Dadi sifat kuwi mau ya sifat kuwi nggih. Nek digambarke sifat. Ora bentuke Dasamuka kuwi ana sing kaya buta ora nggih. Ya kuwi nggambarke sifat. Lah engko para winasis para sesepuh ta Rama kuwi engko bakal bisa mbabar kuwi. Bisa ngerti apa to Dasamuka kuwi kok iso wis nyusup ameh gawe ngene-ngene nang tanah Jawa utawa Pandhawa. Ya. Mula nggih nggonmu ngelingke ya ati-ati ya kaya apa ya nggih aku percaya marang kowe. Ya lha mbok menawi nyuwun pangapunten kan kathah ingkang kados para winasis, para kesepuhan utawa ingkang sampun dumugi papan panggen utawa ingkang sabet dumugi yang suci menika mbok bilih saged dipun paringke menika kajenge luwih nggih ingkang matur luwih winasise ngoten lho ya. Yen wis iso awit kae to nggih. Mula iki kanggo pangerten. Yen aku ngarani ya nggih. Kebu ngangsu budal iki wis jamane. Kebu njaluk kaweruh karo anake. Budal kuwi anak. Mung kebu ngakoni apa ora engko nggih. Lah menika napa mboten kula jangkar mengke mboten kula ngawi enggak-ungguh. Bab rasa nang pikiran kuwi ora ana beda. Ora iso kok kudu iki tuwa kok menang iki ora nggih. Lah lajeng ya wis kandhakno kabeh. Iki meh ana kahanan kaya ngene iki ya merga hawa iki mau. Mula sapa sing eling lan waspada ya bakal ana pituntune lan slamete iki mau. Iki sih akeh nggih jagat iki engko nggih. Owahe kabeh jagatmu iki engko ameh horeg. Nggih. Kok maksudipun horeg? Ya horeg sak akal pikirane, sak tuntunane, sak ajarane, sak adat budayane kabeh iki engko meh dirubah wis pokoke karo kuwi mau. Tapi niku katon mboten yang hawa nggih, eling hawa ya nggih. Pikiran menungsa apik ora kuwi kan teko hawa to nggih. Hawa mlebu pikiran sing kala dadi. Lah kuwi nggambarake kaya Dasamuka iki to nggih. Lah pikirane wis elek, isine mung ora iso ora duwe isin ora ndek anu ya dadine kok cakil entek-entek isine mumukili. Piye carane nggonku golek uangan sing penting ora sah ngene ora urusane aku ora meh ngerti sing penting tok ngerti Tuhan. Kuwi akeh to nggih dulurmu sing ngono saiki sing kelakon. Lah banjur Sengkuni iki sini ngujuk-ngujuki mula ngandani kaya-kaya ning nek sing ora cocok ora anu malah dujuke suka ngene ngene. Kuwi gaweane Sengkuni nggih ketoke klemak-klemek. Nek diarani wong tuwek ning kok uteke utek enom. Nek diarani enom kok ning ragane tuwek. Lah Durna ya ngono nggih. Yen disawang kaya-kaya ya nggih. Wah. Ning sing diomong kuwi kabeh ki ora ana nyatane. Isone mundur barang sing ora ana. Ngira-ngira sing penting kabeh dienggo penake awake dhewe-dhewe. Iki lho nggih sing dadi cilaka mengko. Lah lajeng kula ken ngemoti niku wau supados ya elingno nggih. Wis abot-abote nggonmu nyuwun kabeh ki mau ya wis ditampa nggih ning isih iki wong dulurmu kaya nake ya tak jaluk palilahmu ya nggih.
Oh malah mekaten kula nyuwun palilayang leluhur nyuwun welas asih kula sakeluarga nggih kadang kula sing mapan ten pundi kemawon. Mugi-mugi mawon yang menika wau saged pinaringan saged katampi lan saged eling menika wau. Lan balik malih wonten Gusti niki ambak-ambak ingkang saged nuntunake pati uripe menungsa dosa lan orae penak lan orae swarga nerakane kabeh ten awake dhewe-dhewe to yang. Iya le, ya sing ngono kuwi nggih. Dadi aja wani-wani ya nggih ngulangake bab ajarane sing kuwasa. Mergo sing kuwasa kuwi wis nibake kabeh ajaran. Kabeh wis digelar nang jagat. Mung menungsa kuwi iso goleki gelem goleki apa ora. Yen isine ora gelem goleki anane mung ameh ya ki mau nggih nek kalebon papat iki mau. Ya saiki ya akeh to nggih engko tontonan wae. Lah nggih ya. Kula nggih mila kula kepengin mangertos menika kula kepengine nggih kabeh sedulur niku kula mboten bedake ten pundi papane nggih bahasane nggih adate niku lak sedaya tunggal to yang. Iya kabeh tunggal nggih nggon rasa ki mau nggih. Utek iso beda, raga iso beda. Nanging rasa nggih yen dijuwit lara mesti lara kabeh. Gambarane menungsa ki ya nggih. Sing mapan nang ndiki wis kaya wong ki iso nek siji ki diakoni siji kali siji tambah siji loro kuwi kabeh kudu ngakoni. Aja mung siji tambah siji telu sing siji papat. Iki gula ki legi. Nek dikeki baju nek diombe dadi legi ora sing siji ngarani asin. Lah iki kan padha karo nggone rasa. Cuma mapane nang kene iki kan mula tunggal. Rasa ki nggone sing kuwasa. Nek kabeh elingno golek sing kuwasa ora ado-ado. Ulan rasa mulang tekan ngene sing kuwasa. Gambarane wong tuwa kuwi mau dingkul gurune sejati. Iki mau yo nggih. Lah iki cukup akeh meneh. Kahanane jagatmu iki akeh meneh sing ameh kok ora dom kaya-kaya kok ora dondang eling. Aku ngantek nangis nggih. Aku nangis. Kabeh kok nyuwun sapa to? Apa mando wani janjeke surga? Wong gawe awake dhewe ngerti patine ora do ngerti. Dosa lupute we kepiye ora ngerti kok wani-wani janjeke. Jare malah sing kuwasa ngeduke ayat nguduke apa kuwi nggih catetan apa. Sing kuwasa ora nguduke apa-apa nggih. Kabeh wis dikekno karo sing wis dipasrahe wenang tunggal sing diarani wong loro lanang wadon kuwi mau. Dadi jagat iki iso penak lan ora, dadi apik apa ora iki kari sing manggon pisan nggih. Sing kuwasa mung nyawak, mung pesen sing kuwasa eling. Sing eling rasa becik apik iki moyo kuwi bakal dadi duwitku. Sing ngala ya iso ambles nang bumi nyawijining bumi, iso nyawijining nang banyu, iso nyawijining nang geni, iso dadi nyawijining nang angin. Dadi ora temekane nang alam sing langgeng. Dadi ya kaya ngono kuwi ya nggih. Mula aku njaluk tenan karo kowe. Aja wedi pati ya nggih. Kula pasrah yang. Ya abot-abot sanggamu nggih iki nggih. Ndeleng ragamu kawula kaya ngene kok meh nekake budal kok ameh nekake nang kebo ameh ngangsu kebo iki kaya-kaya gayo lintang ya nggih kowe nggih. Ning aja di jeneng bebener. Nah, nggih ya. Kula namung gesange menungsa kang tesih kebak kalepatanipun kula nyuwun palilah welas asih lan pengayomanipun nggih kados pundi pitunika monggo yang kula namung pasrah kula kok dados wayang mawon eyang kang dados dalang. Ana kene iki mau aku ya matur nuwun ya nggih. Ya wis ayo nggih mlaku. Padha elingno ya nggih kaya nggih ayo dilingke nggih. Dilingke nggih aja kapok-kapok aja wedi pokoke intine kabeh iki dadi sing dikarepke do gemauripat do gayuh rukun. Apa meneh yo ngger saiki kok dulur-dulurmu akeh mentong ngger disusupi kula lakune mateni wong barang kaya janjeke iso wani mlebu surga iki kepiye nalare ngger. Lah lajeng lha napa nek nggih saene mau wong sing elek niku kan cepat jaya wong niku nek mboten nganune jen kuwasa yang. Sing kuwasa ora ana nyipta menungsa dicipta kuwi kon kebak kasih sayange kon do gayuh rukun. Piye to nek tak kei nggon iki? Dadi apik orane bareng-bareng iso nggone nggonmu mikir. Aja malah dirusak, aja dibubra apa meneh kok wani mateni tunggal cipta.
ora bakal duweni kasuwargan, Ger. Kowe dalile kaya apa, bener kaya apa jarine. Elingno kuwi yo, Ger. Kuwi yo luwe-luwe nggone nemen kaya kewan donan pisan, Ger. Dulurmu, Ger. Nggih, ya, kula kadang sepundi menika mangke intinipun kula namung pasrah mawon nggih, Yang. Yo. Sithik-sithik tak ngerti ngono kuwi, Ger. Ning aja nyalahke sapa wae yo, Ger. Nggih, ya. Kula nyuwun pangapunten. Nggih nyuwun palelek Eyang sedherek kula ingkang sami menika nembe kepepet lan dingerake menika saged kabuka mata sing peteng, pikirane sing mengko dados jejeg, gadah kebak rasa ingkang kelas asih nggih, Yang. Iya nggih, ayo mlaku yo nggih, ayo. Niku kuatah banget, masih banyak lagi nanti. Wow, itu istilahnya piweling atau nasihat dari Eyang yang memang apa ya, sangat dalam maknanya, Mas. Jadi saya yang mendengarkan pun juga ikut terharu, ikut terenyuh dalam hati sampai saya diam itu dalam artian meresapi semua kalimat-kalimat yang disampaikan jenengan, yang disampaikan Eyang melalui jenengan disampaikan lagi ke kita semua. Nah, tadi kan kalau misalkan ada membunuh dijanjikan surga atau dengan kalimat-kalimat yang istilahnya membela salah satu negara atau kelompok agama, katanya kalau misalkan dia membela meskipun itu perang dan membunuh itu katanya masuk surga ya, Mas, ya, ada yang dibilangnya kan begitu. Nah tapi kan ada juga bagaimana kalau misalkan tentara yang sedang bertugas untuk melindungi negara, nah itu bagaimana menurut Mas? Jadi begini, Mas, jadi membunuh itu jelas musuh Tuhan. Iya. Dan jelas akan dilaknat oleh Tuhan. Sesama apalagi sesama cipta. Ya dulu cerita masalah kok ada tentara, zaman dahulu kan belum ada tentara, belum ada banyak orang ya, Mas. Masih bisa dihitung lah. Itu dulu tuh kalau banyak orang itu malah berkumpul itu memikirkan bagaimana isone ngakare ya bumi iki bisa iso dienggo nguripi lan dadekake papan panggonan anak putune dhewe. Nah, karena lama-lama manusia itu kan semakin banyak. Semakin banyak akhirnya banyak yang kaya, ada yang miskin kan itu toh. Lah yang kaya itu bukan malah ingat eling, malah semakin menjadi akhirnya dia menyewa lah, katakan saya punya Al-Qudu, saya punya centeng, terus saya bisa bayar sih. Nah, diawali dari situ, Mas. Dia terus kalau ada yang mengganggu dia bunuh. Karena aku yang membayar kamu, yang menghidupin kamu lah. Dari awal situ terus akhirnya sampai zamannya tambah banyaknya manusia yang ada ini, semakin seakan-akan itu kayak menjadi prajurit, karena yang kaya itu bisa membayar semuanya itu. Padahal sebenarnya aku mohon banget, jangan saling membunuh, jangan adakan tentara membunuh, saling membunuh, semua itu saudara. Tidak ada beda, kita itu saudara. Aku bener, Mas, ini. Aku waktu mau mendapat itu ya mau nak gimana ya, saya melihat Mas ini saudara, masun kayak apa saudara kita semua, entah itu orang Londo, Jepang, Cina. Tapi kenapa yang terjadi sekarang seakan-akan ini dunia aku yang punya aku, kamu yang harus harus bunuh, pokoknya saya bisa menguasai dunia. Seakan-akan manusia itulah seperti Tuhan, yang kaya, yang punya buahnya itu seperti yang maha kuasa, seakan-akan gitu. Mohon saudaraku semua lah, kita saling hidup bergotong royong, bekerja sama, saling banyak tali kasih. Bagaimana cara kita bisa saudara kita yang kurang mampu atau yang kurang kita berikan apa yang selayaknya, seakan-akan kita itu berbuat yang adil lah. Karena kita manusia kan tidak bisa hidup lama di dunia ini. Kita harus ingat itu. Kita akan menuai, kita akan menerima hukum kita nantinya. Seperti kita lah, orang katakan kalau kita contoh saja sedikit, kita membunuh, kalau memang itu utusan Tuhan harusnya tidak masuk penjara atau masuk di penjara atau bahkan dibunuh lagi. Nah, itu salah satu contoh kalau memang itu dari Tuhan. Dan Tuhan pun seandainya mau membunuh manusia pun tidak akan pernah menyewa atau kamu aku suruh membunuh itu cerita ini karena tidak mengikuti aku. Jadi enggak perlu, Tuhan kan maha sakti, maha kaya. Tinggal gini aja ya. Ya, harusnya kan begitu yang benar. Jadi kalau bilang itu utusan Tuhan, bohong sekali kalau saya.
Jadi jangan kacau balukan, jangan kamu susupin keluargaku, semua saudaraku yang dimana dia berada gitu loh. Aku bener Mas ini gimana ya mau cerita ya, karena yang aku lihat yang akan terjadi itu kok banyak saudara kita saling bertumpahan darah gitu loh, saling membunuh karena ya satu, yang benar saya Tuhan ini kamu harus ikut, kalau enggak berarti kamu orang ini harus dibunuh, ini utusan Tuhan. Di situ itu yang benar-benar justru dialah yang mengatakan seperti itu, sebenarnya yang jauh dari itu, yaitu yang dirasukin sama itu nanti. Mudah akan dirasukin nanti saudaraku sebelum terlanjur. Monggo kita saling bagaimana menjadi kita sesama saudara, kita harus menjalin kasih sayang itu. Jangan kita seakan-akan kita banyak ini, jangan apalagi Tuhan kok dibuat partai. Sekarang Tuhan katanya ada 1 tapi kenapa ada 5? Itu sudah nggak jelas lagi lah. Makanya saya mencari Tuhan, kebenaran Tuhan itu kan karena ini toh Mas. Nah, yang benar Tuhan yang mana, saya harus ngikutin yang mana ini. Kalau saya ngikutin ini yang benar katanya ini, makanya aku ingin melakukan ini semata-mata benar-benar aku ingin mencari keberadaan itu yang Tuhan dan keberadaan yang sebenarnya. Nah, tapi ya ternyata semua kok aku nggak ketemu sama yang Tuhan ini, terus yang harus yang agama ini kok enggak gitu. Malah kembalikan lagi ke orang tua. Kita sembah bekti kepada orang tua, mbah kita dan seterusnya, eyang sampai yang maha kuasa itu sama. Itu mah ternyata hanya begitu. Lah ternyata kok saudaraku juga kok sekarang kok malah gimana ya Mas, itu loh kalau kita cerita ke situ kayak ya memang kalau kita lihat keadaan saat ini adalah orang semuanya merasa paling benar, sehingga karena merasanya paling benar itu sehingga pertempuran terjadi Mas ya, istilahnya mereka berselisih karena hanya demi mendapatkan pengakuan saja. Akhirnya banyak terjadi saling bunuh, dan kedepannya sih kita harap nggak terjadi seperti itu. Meskipun ini kalau kita lihat hawa dan arahnya kemungkinan ada seperti itu Mas ya. Ya kan sudah bisa sedikit-sedikit terbuka toh ini. Bumi seakan-akan mau dibuat ajang itu toh, ajang peperangan mau dihancurkan. Kita yang rugi, semua nanti yang bertempat di bumi akan rugi kalau bumi ini sampai hancur. Karena Tuhan itu tidak akan lagi gitu loh, karena semua sudah diserahkan. Kayak contoh orang tua sudah memberikan kita rumah, ya kan. Setelah itu orang tua meninggal, rumah itu mau kamu perbaiki ya monggo, mau tidak ya monggo, semua tergantung kamu kan gitu loh. Jadi bisa baik dan tidaknya kan tergantung yang menempati. Nah sekarang kalau kamu mau hancurkan bumi ini, terus di mana anak-anak kita yang kecil seandainya diberi hidup, kita yang tua mungkin mati deh, yang kayak gitu mungkin mati. Tapi anak-anak kita yang kecil terus gimana cara dia mau makan, cari makan, karena ditinggal yang lebih tahu tentang kita harus memberi hidup kepada anak gimana. Sekarang anak masih umur 5 tahun, mungkin 10 tahun ke bawah, dia mau cari makan dari mana, mau kemana. Kalau kita semua yang tua-tua ini pada membunuh, apalagi mau menghancurkan ini bumi. Jangan sampai hancurkan aja lah alat-alat yang menghancurkan bumi itu. Justru itulah jangan dibuat itulah, hancurkan alat itu. Kita saling kasih sayang aja. Kita monggo ojo wedi lah, kata ojo wedi nek engko dulur ini semua kalau sudah tertanam yang baik pasti makan baik. Yang itulah satu, jangan Tuhan dibuat permainan. Aku mohon, tidak ada yang tahu Tuhan. Semua yang hidup sekarang ini tidak ada tahu siapa Tuhan dan di mana keberadaannya. Dia mungkin setelah tahunya Tuhan itu, kalau dia sudah meninggal itu pun kalau sudah prosesnya masuk surga. Apalagi yang belum masuk surga kok tahu. Ya jelas ndak yang masuk surga mungkin bisa. Tapi yang hidup saya yakin belum ada yang tahu di manakah Tuhan. Apalagi Tuhan kok punya nama. Yang kita lihat semua adalah Tuhan itu semua mengakui bahwa satu. Itu sudah saya setuju waktu saya itu Mas, di waktu saya sekolah. Tuhan yang Maha Kuasa, oke kita pegang itu aja terus. Ya Tuhan yang Maha Suci, monggo neng jangan sebut ini nama. Tuhan punya ini agama, punya ini ayat. Tuhan itu sudah segalanya.
Jadi jangan dibuat Tuhan ada 5 kita yang kita ini yang bingung mau ngikutin orang para kesepuhan tuh mungkin para ulama, para pemuka agama lah ya. Yeah. Kita mau ikut situ, tapi kalau belum ada kepastian kan kita kan juga nggak mau. Jaminan dari mana gitu loh. Saya tanya dia sendiri, kalau ngomong enak orang ini dosa, ini ndak boleh, ini boleh. Apa dia tuh tahu bener kan gitu loh. Dia kan cuma hanya ngomong saja loh. Katanya. Di sini jangan katanya, kita hidup cari makan apa ya katanya. Boleh ndak kamu kerja tak bayar dengan katanya. Kamu tak kasih makan dengan katanya, ini makan piringnya nggak ada nasinya. Mau ndak itu? Coba jangan bilang kalau tahu ya bilang mau tahu, kalau enggak ya sudah. Ayo kita cari yang tahu. Kan gitu. Jangan sakitin semua saudara kita dengan apapun lah. Dengan cara apapun mohonlah ingat iling kita tuh sama cipta. Satu tempat, satu bundaran dari yang awal dari alam kegelapan sampai kita keluar dari alam terang, akhirnya kembali lagi ke kegelapan, akhirnya terang lagi. Kan itu tuh, terang karena kita masuk ke alam sananya. Yang masuk juga itu Mas. Jadi kembali lagi, kita akan kembali lagi. Gitu, seperti Sanepan kita setiap hari itu kan ada siang ada malam gitu Mas ya. Iya. Kan di Sanepan kan masuk ke alam terang, gelap kan gitu sama Mas ya. Iya Mas Haji, seperti ayah, bapak, ibu. Ayah itu seperti siang hari, ibu kalau malam hari. Jadi bapak itu kalau saya memberi kita ajaran, kita dituntun ayo le, ikut aku. Ini loh cara wong urip. Kalau ibu kan tempatnya kan karena di gambaran itu ada terang ada gelap ya, di tempat yang tidak tahu masalah di alam terang itu sana itu bapak nonton apa. Tapi waktu masuk ke dalam ibulah yang ngurusin, masuk ke kegelapan itu loh. Dengan kasih sayangnya. Ya, dengan kasih akhirnya semua menjadi terang. Jadi siang malam itu sama. Ya seperti sekarang ini malam apa siang. Kalau malam kenapa aku bisa lihat itu tuh? Harusnya kalau malam bener kan nggak lihat. Tapi kenapa aku bisa lihat kan berarti sarang kasih ibu dan ayah itu sudah hampir sama. Meskipun kekuatannya ayah itu lebih apa itu hanya beda di kekuatan aja kan sana kan gitu. Tapi masalah dirasa mungkin sama atau mungkin lebih kuat dari ibu. Tapi ibu juga bisa kalah dengan pemikiran ayah. Kebanyakan seorang laki-laki itu di sininya atau ototnya itu lebih kuat dan lebih pandai karena apa dia di luar tahu kalau ibu kan nggak boleh keluar. Pokoknya setelah itu ibu ya di rumah katakan gitu, jaga rumah seakan-akan bumi ini seperti ibu kan. Jaga rumahmu. Ibu bumi ya. Ya ibu bumi, bapak tak keluar, tak mencarikan makan untukmu. Saya kumpulkan besok kalau kita punya anak untuk anak-anak kita kan gitu. Nah, tapi setelah mau dosa apa ya ibu tidak marah kan gitu loh. Ini harus kita ingatkan. Jadi istilah pewayangannya itu hati-hatilah, ada dosa muko ya kan. Ada buto cakil, sengguni, durno itu hati-hati. Itu sifat di penonton gambar miring dong. Hanya cerita, tapi itu sebenarnya nyata Mas. Apa yang diwayangkan di situ memang ternyata ada hubungan dengan perilaku itu. Apalagi dengan sekarang yang di pemerintahan ataupun di manalah pokoknya yang di pemerintahan yang mohon rakyat ini membutuhkan keadilan. Tolong kalau benar ya dijawabkan benar, kalau tidak ya jawaban tidak, jangan dibuat rakyat juga bingung. Saya mendukung pemerintahan, tapi tolong jangan dibuat bingung. Harus gimana gitu loh. Ya artinya kan dari semua perjalanan jenengan itu kan sampai dari istilahnya mulai sampai masuk ke alam kematian sehingga akhirnya jenengan mengerti Tuhan yang katon itu adalah dikembalikan lagi ke orang tua dan semuanya pada intinya adalah kasih sayang Mas ya. Ajaran yang Tuhan berikan adalah cinta kasih. Ya, jadi kita menyebarkan cinta kasih kemanapun, terhadap siapapun, terhadap tumbuhan, hewan dan segala macamnya Mas ya. Betul Mas ya. Betul. Nah, jadi dan apalagi Mas ada pituntun apalagi dari eyang kita yang sudah di alam sana untuk kita semua Mas. Ya, tetap selalu saja eling kanos podo ya Mas ya. Kita ya itu tadi yang baru saja Mas omongan. Kita harus saling kasih menyayangi, itulah kasih sayang itu harus kita tolong menolong tanpa membedakan lah. Nah yang jelas di sini saya hanya mohon kepada suku juga, selain kita mohon pada diri kita ada yang kuasa, kita ingat kita hidup di mana,
di bumi kan. Di bumi ini ada tanah, ada api, ada air, ada angin. Itulah sebenarnya saudara kita, Mas. Saudara yang ikut dalam kandungan waktu itu. Kan itu loh. Dia keluar malah ada orang Jawa bilang, kakang kawa di hari-hari terpapat 5 panjer tunggal dalam tunggal pertapan siji beda papan bangunan. Siji beda papan bangunan gitu. Jadi tempatnya kan berbeda toh Mas kita. Yeah. Tapi ini sebenarnya saudara kita, air ini saudara Mas. Makanya kalau ada apa-apa, inilah sebenarnya yang ngomong atau dikatakan pamamong kita sejatinya ya ini. Saya enggak, waktu saya tanya 4 panjer perwujudan bocah saya enggak. Iya enggak ngasih tahu kasih tahu tapi enggak ada gitu loh. Terus saya diarahkan ke ini. Loh, itu kan ciptaan Tuhan ya Mak. Ya, kuwi tunggalmu le sejati ini sing ngomong awakmu. 4 unsur itu. 4 unsur itu lah iki nek digambari lemah kuwi ngon serakah banyu ngene nafsu angen-angen geni ngene atiku nek sing ngolo. Nek sing apik ya dadine angen-angen iki mau dadi akal pikiranmu sing becik sing pinter jenius le. Geni iki padha karo nggambarake kringkon putusen iso ngetokke tenaga kanggo nyukupi kebutuhan muraga. Kan gitu to. Lah masyarakat ini nek digambarke ten baiknya lah ini bisa menjadi tempat tinggal, bisa untuk kehidupan kita kan. Dan seterusnya toh Mas itu. Iya, betul. Lah makanya ada angin lah yang dikatakan ada apa air itu kan nafsu ya Mas. Kalau dibahas nafsu yang jelek, nafsu kita kan kita harus punya ini semangat ya. Ayo kita nafsu kita apa? Aku menjadi orang kaya maunya gitu. Ya bekerja keras. Gitu, kita tus. Jangan kita hanya ngumbar nafsu saja ngomong enak, kalau nggak mau kerja keras akan ada mbah. Kita minta tolong mbah. Mbah tolong mbah. Malah apa maunya? Saya mau kaya. Oh ya, tak arah ini mau nggak ini? Mau mbah. Yang penting saya jadi orang kaya. Aduh cilaka lagi itu ya. Itu. Nah, makanya aku ingat saudara pamomong kita sejatinya ya ini yang diberikan sama yang. Tapi entahlah nanti bagi saudara atau kesepuan yang lain itu mungkin tidak benar atau monggo. Ini hanyalah saya mendapatkan itu waktu saya menjaga ini. Jadi saya suruh menyampaikan ini dipercaya apa dipercaya oleh ya wis. Saya hanya disuruh begitu sama yang. Jadi saya bukan siapa-siapa. Benar-benar saya tidak punya unsur apa-apa. Saya disuruh ngomong ini ya saya omongkan kan sekarang. Dengan lewat pertama lewat raga saya jalan-jalan sampai ketemu ke Raja ke Jogja tapi nggak ketemu sampai sekarang yang saya inginkan. Sampai saya ke tempat Romo-Romo itu ternyata belum bisa. Akhirnya mudah-mudahan dengan ini acara ini bisa terulang lagi, teringat ya. Akhirnya dengan kesadaran para Romo para kesepuhan dan akhirnya bisa menyatu lagi. Manunggaling monggo rasa kawula Gusti. Gini Mas. Jadi kan jenengan kan selama ini dituntun oleh Eyang. Dari perjalanan semua nih. Nah mungkin kan kita semua pasti bertanya-tanya kalau misalkan ada yang nanya sebenarnya Eyang ini Eyang siapa Mas? Ya kalau yang waktu itu sebenarnya cuma bilangnya begini le, wis sebutane Eyang tunggalmu, Eyang sucimu semua kan. Yang tunggal pripun? Ya awale guru Eyang ono loro ya, lanang karo wedok. Lah napa mboten diparingi asma napa Eyang niku? Nger, yo nek tak kei jeneng kuwi bener. Nek kanggone sing liyane sing ora seneng, sing ora cocok ge ora percaya karo Eyang. Dikira kowe wis kaya-kaya kowe sing ngerti dhewe. Kaya-kaya kowe kaya wis tenan kowe ngerti karo sing kuwasa. Mula nek disebut Eyang tunggal, sadurunge ana akeh kan gur ana loro to nggih. Lanang karo wedok ora lanang tok. Mesti ana wedokane. Lah wedan iki tak nggo nitisake kaya pawujudane simbah-mbah sampai tekane kowe iki. Dadi Eyang tunggal iki sing pertama nek ngarani jare ana Adam oh ya. Ngono ya. Nggih ya. Oh ngoten lah. Napa diparingi Eyang Badrona Semar Semaya? Aku ngomongi semaya sejati sing bener ngono kok kanggone sing ora seneng sing bener ki sengkune piye kok. Lah kan ora iso to nggene asma kuwi disebutno. Ning nek sebutan suci kabeh ngerti ra nggak jagate anu dulur-dulur. Nggih yang nek suci niku sae. Lah wis ngono ae ra wis. Lah mungkin enten taun wis ki pribadimu ae ya. Nek mek pengen temu ya temono. Nek pengen ngerti. Ning nek kon ngomong tok omongno iki engko iki ya aku sing nuntun aku sing bener iki. Lah kowe ndak diarani sing ora-ora. Aku ngerti nggih. Kowe yo kaya apa nggih aku isih duweni rasa welas nggih.
Mergo aku bener aku ngomong ngene nek kanggo mulan sak sing percaya. Lah nek sing ora nggih. Sing bener iki. Iki lah engko. Ya nek dosa nggawa. Hawa ki nek ora dadine malah perangi dulur nggih. Nggih ya. Nika sae aku ngono. Dadi gak wani nyebut lah. Iya. Nah, kan jenengan sendiri kan istilahnya setelah ini mau ngapain Mas? Jenengan sendiri kan sudah bisa dikatakan mengertilah dengan tuntunan, jenengan mengerti tentang istilahnya yang orang pahami kekuatan-kekuatan atau kegaiban, ngerti lah ya istilahnya. Jenengan setelah ini mau ngapain lagi? Apakah mau jadi paranormal? Apakah mau jadi apa gitu Mas kira-kira Mas? Ya saya inginnya kembali seperti manusia lagi Mas. Kerja saya kan dulu juga sopir toh Mas. Saya mau nyupir lagi. Ya kalau ada modal sih kepenginnya ingin dulu saya juga jelek-jelek kok dulu pernah jadi juragan rosok itu loh cari barang bekas. Oh, yeah. Saya beli apa ambil di lapas saya jual di pabrik. Ya karena sekarang saya posisi saya emang bener-bener kosong nol Mas, ini saya lahir lagi lah. Jadi nggak punya modal ya saya mau kerja nyupir lagi Mas, sedikit-sedikit saya kumpulin. Nanti kalau sudah agak lumayan saya ya mau menjadi bos lagi, bos rosok kecil-kecilan gitu. Cari lapak-lapak rosok itu bekas barang bekas itu Mas. Duluan saya gitu Mas sampai jadi ya bisanya saya ya punya karya saya yaitu saya suruh kerja apa kan saya nggak bisa. Saya paksakan malah nanti merugikan saudara saya. Kamu ikut aku beli bangunan dah nanti tak kasih uang 100.000 umpamanya. Ya kalau yang saya itu bisa, kalau enggak yang punya rumah mungkin ya marah karena wong harusnya 1 minggu selesai kok nggak selesai karena yang kerja nggak jelas kan nggak bener. Jadi saya bekerja berdasarkan karakter saya. Saya itu keahlian saya nyupir ya saya mau nyupir lagi. Mau nyupir ya? Ya gitu ya. Jadi mau nyupir gitu. Ya mau jadi apa toh Mas? Paranormal mamanya. Ngapain jadi mana itu loh? Enggak. Aku nggak mau anu deh. Pokoknya apalagi ilmunya Tuhan. Iya. Nggak mau dukun apalagi Mas mau jadi orang gini-gini. Saya takut saya apa kalau saya bisa gini saudara saya nanti tidak mau bekerja keras malah wah Mbak Ina nah lah pada semua minta. Terus sekarang terkenal nomor togel kan. Ini yang sering-sering pada minta lewat SMS gitu ya saya kasih umurmu berapa tahunmu berapa ada tuh beli aja. Nah tapi baik kok Mas nomor itu. Kalau bagi saya setujunya gini Mas, bukan kok jelek ya, kita jelek kan karena dari segi perbuatan ya. Lah kalau dia nomor itu karena apa, melatih pikiran. Dan mengasah kebatinan loh Mas. Meramal coba ini maksudnya ini kan yang dihitung angka toh. Daripada apa itu angka, semua orang membutuhkan angka kan Mas. Wis entah dari segi kecil besar kaya miskin orang pejabat ramah yang dipikirkan mesti angka. Nah, kenapa kita orang kecil nggak punya apa-apa nggak boleh mikir angka meskipun kita hanya apalah tapi kan untuk melatih itu semua Mas. Akal pikiran kita biar cerdas, kita bisa kebatinan kita kayak sana kan tahu itu.